Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus semangat ya, hari lebaran pagi insyaallah. Mudah-mudahan lewat sini lebaran pagi ya. Selamat ya. Rumah udah dicetin kok. Saya harus pindah ke rumahnya capek banget. Cantor. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahu adzim. Yang sama-sama kita hormati wabil khusus guru kita, yaitu Al-Ustaz Kiai Dokter bukan berkapotingnya Dokter Haji Hasan Lutfi Al-Habibie. Alhamdulillah, mudah-mudahan beliau terus dalam keadaan sehat walafiat, panjangkan umurnya, diberkahi dunia dan akhiratnya, dan mudah-mudahan diberikan kesabaran dalam mendidik kita sebagai muridnya. Pengurus DKM, Ketua RW, Ketua RT, Bapak-bapak, ibu-ibu, para ustaz, para ulama yang saya tidak sebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim saya. Alhamdulillah, kita panjatkan bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada malam hari ini, malam ke-27 Ramadan tahun 1445 Hijriah, Allah masih memberikan kita begitu banyak kenikmatan yang tidak pernah habis kita makan nikmatnya, yang tidak pernah habis kita rasakan nikmatnya. Terutama nikmat yang paling penting adalah nikmat iman, Islam, serta nikmat sehat walafiat, sehingga kita dapat berkumpul dan bertatap wajah di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan hadirnya kita di tempat yang mulia ini sebagai saksi dan sebagai pemberat timbangan kebaikan kita di akhirat kami. Karena selain Allah mengutus dua malaikat pencatat amal kebaikan dan keburukan, yaitu malaikat Raqib dan Atid. Jadi dua malaikat ini adalah CCTV-nya Allah Subhanahu wa taala, pencatat kebaikan dan keburukan. Kenapa dua malaikat diciptakan kebaikan dan keburukan? Karena setiap manusia tidak ada yang luput dari salah dan dosa. Makanya Allah nanti menyiapkan yang namanya timbangan kebaikan dan keburukan berhak mana. Ya, tinggal kita introspeksi diri, bermuhasabah. Ya, selama ini banyak kebaikan apakah keburukan yang kita lakukan. Jadi selain Allah mengutus dua malaikat ini, Allah jadikan tangan kita, kaki kita sebagai saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita kerjakan di dunia ini nanti tangan kita, kaki kita ngomong. Kalau di dunia mulut ini bisa berbohong, makan gorengan 5 ngomongnya 3, bisa berbohong. Tapi nanti di akhirat mulut kita dipuji sama Allah, digembok sama Allah, nggak boleh ngomong. Karena ngomong mulut biasanya suka bohong, makanya tangan kita, kaki kita. Nah, ini diterangkan di surat Yasin yang sering kita baca kalau malam Jumat ayat 65. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut kita dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, digembok oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang bersaksi? Tangan kita, kaki kita. Apa yang kita kerjakan di dunia? Ya Allah, dulu di tangan ngomong, suka nyolet-nyolet janda tetangga misalkan, itu ngomong dia.
nggak bisa bohong, nggak bisa, belum jadi kunci, nggak bisa ya. Akhirnya kita malu sendiri ya, di dunia bisa bohong tapi di akhirat tidak bisa. Makanya masya Allah, ketika kita bermaksiat tidak dilihat tetangga teman kita bisa umpetin, tapi kita tidak bisa tersembunyi. Ya makanya puasa ini melatih kita agar supaya wanti-wanti ketika melakukan kemaksiatan. Saya lagi puasa, gitu. Oh lagi saya puasa, gitu kan. Jadi melihat yang haram, ya kan, melihat yang bukan muhrim, ya kita keren. Waduh, mata saya lagi puasa, saya lapar, haus, tidak dapat pahala. Jadi daya keren puasa kita. Artinya mengontrol buat kita. Makanya kita bersyukur, ya Allah memberikan perintah yang namanya puasa wajib di bulan suci Ramadan. Karena kalau nggak wajib, nggak ada yang berpuasa. Berat, Senin Kamis ya boro-boro, Yaumil Bid ya boro-boro juga. Kalau bukan kewajiban ditekankan, dan ini juga diwajibkan masih banyak. Ya, di depan kita udah ngerokok, udah makan sarapan, udah bebas mereka, masya Allah. Secara tidak langsung, orang yang ketika Ramadan makan minum dengan bebas itu menantang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia menunjukkan, ya Allah, saya makan di siang hari, saya nggak puasa, nggak meninggalkan perintah kamu ya Allah. Jadi bukannya dia merasa malas, ini nantang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Jadi ketika mereka di bulan Ramadan orang-orang berpuasa, mereka tidak berpuasa. Bahkan satu hari saja tanpa syar'i, tanpa alasan, ya mungkin bukan sakit, bukan head, dengan karena malas dan memang nggak mau berpuasa. Walaupun dibalas seumur hidup dia kodok, itu tidak akan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau dia tidak bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu baru beribadah ya. Salawat dan salam marilah kita sampaikan kepada kedua kita, beritahulah dan kita itu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabatnya yang mulia, keluarganya, dan mudah-mudahan kita termasuk umatnya yang selalu setia menghidupkan sunnah-sunnahnya dan menjalankan syariat. Dan mudah-mudahan yaumul qiyamah nanti kita mendapatkan syafaat usmah. Apa itu syafaat usmah? Pertolongan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam atas izin Allah Subhanahu Wa Taala. Ya mudah-mudahan kita salah satu orang termasuk di dalamnya. Amin. Hadirin yang Allah Subhanahu Wa Taala, kemarin saya memberikan sedikit dulu tentang kebahagiaan ya. Jadi kebahagiaan itu terukur bukan karena harta, bukan karena kekayaan. Ya, 271 triliun kemarin kan, ya itu mereka sekarang kebahagiaan. Ya, jadi intinya kebahagiaan itu adalah kedekatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena sebenarnya yang memberikan kebahagiaan itu Allah, yang memberikan kenikmatan itu Allah, bukan benda. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala yang berbahagia. Makanya kalau kita melihat orang sepintas saja, waduh, kayaknya bahagia banget itu ya, rumahnya banyak, istrinya banyak, gitu kan, terus mobilnya, kayak dalam pandangan dunia itu bahagia. Tapi di dalam hatinya ketika dia jauh dari Allah, jarang jamaah di masjid, itu hatinya bertentangan. Ya pasti dia akan bahagia, karena kebahagiaan itu adalah milik Allah dan Allah yang memberikan. Nah, ketika ini bahagia, memang kedekatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita tingkatkan. Nah, makanya bulan Ramadan ini adalah bulan tarbiyah, bulan pendidikan buat kita. Tadinya mungkin untuk jamaah subuh kita berat, tapi Ramadan alhamdulillah. Dan insya Allah ini akan kita pertahankan di bulan Ramadan. Sayang, ketika nikmat, ketika bahagia, kita tidak teruskan kenikmatan itu, sayang. Ya, makanya ada menurut Ibnu Abbas radhiyallahu anhu itu 7 indikator kebahagiaan yang mengikuti kedekatan kita kepada Allah. Orang yang bahagia itu pertama adalah qalbun syakirun, hati yang selalu bersyukur. Nah, orang yang bersyukur itu masya Allah bahagia. Punya mobil butut masih banyak orang yang di bawah kita punya motor butut. Kita motor butut masih banyak di bawah kita, ya punya sepeda. Kita punya sepeda masih banyak orang di bawahnya. Kemana-mana jalan kaki nggak punya kendaraan. Jadi kata Rasulullah, kalau ingin bersyukur, tidak kubur dengan nikmat Allah, urusan dunia jangan lihat ke atas, lihat ke bawah. Kalau lihat ke atas kita stres,
Ya Bu ya, tetangga punya parabola, kita beli parame, Bu ya malah kita. Tetangga punya mobil baru, ya. Kenapa kadang-kadang ya maaf pejabat begitu banyak ini? Karena ya bisa jadi Pak itu tetangga kita mobil baru lagi, kita kapan ya kan? Tadinya bapaknya lurus-lurus saja, waduh ada amplop di meja dari mana? Diambil didatangkan pada itu uangnya tidak jelas. Ya, makanya bersyukur ibu ya, ketika Allah berikan rezeki itu bersyukur. Kenapa? La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ketika kalian bersyukur maka akan kutambah nikmatmu. Kalau kalian tidak bersyukur maka satu sama alhamdulillah. Dan kita bersyukur urusan dunia, karena banyak contohnya ketika kita ingin bersyukur tidak bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Coba jalan-jalan ke rumah sakit dulu. Jangan jalan-jalan ke mall dulu. Kalau ke mall budget gopay 500.000 kurang. Kalau ke masjid 50.000 gede. Kenapa? Karena kita kondisi ketika jalan-jalan itu ke tempatnya kemana dulu. Kalau ke rumah sakit coba Bu, kita lihat orang sakit, masya Allah, napasnya nampan, pakai oksigen lagi. Kita satu hari bernapas gratis, ya. Umur kita berapa? 50, 60? Nah, 60 tahun kali aja sehari kali 60 tahun. Berapa kalau bayar mogok? Masya Allah. Ini kita lihat dari hal yang kecil saja, bukan kecil, ini besar nikmat. Dari badan kita aja nih, gak usah jauh-jauh juga. Tangan kita ini sempurna diberikan Allah. 2, ya. Andaikan ada yang nawar, saya bayarin tangan kamu 2 M. Atau mungkin 1 triliun, jual nggak? Atau 271 triliun? Nggak punya tangan, saya kayak nggak mau, mahalnya masya Allah. Badan kita mahal. Bahkan ketika dikasih di dunia seisinya kita nggak punya tangan, buat apa punya kekayaan tapi kita tidak sempurna diberikan Allah. Makanya masya Allah ya, kita bersyukur. Syukur itu semakin enak semakin dekat kepada Allah. Ya, jangan semakin enak Allah berikan semakin jauh. Hati-hati ya. Kadang-kadang itu istilah ya sebutnya. Ya enak tapi gak sholat, punya duit banyak, mobil itu. Jadi itu azab yang disegerakan di dunia. Semakin jauh dicuekin Allah. Antara azab di akhirat dan Allah. Makanya ya kita bersyukur Allah Subhanahu wa taala agar kita menjadi orang yang bahagia. Jadi nggak ngepek orang mau punya apa, mau gimana gitu. Justru kita yang iri ketika lihat orang, masya Allah, orang pagi-pagi subuh udah nyampe, pada tersiap-siap jalannya kagak almarhum Haji Abbas, masya Allah. Beliau itu sampai terakhir subuhnya berjamaah. Saya lihat ketika itu sakit, Allah panggil dengan mudah, insya Allah. Bahkan belum lama kenal yang namanya Tuan Pradot, kaum Islam ini di pasar. Kajian rajin di sini datang Ustaz Lutfi. Pulang kampung di sana, terawih masih terawih, pagi di sana ngobrol sama keluarganya, langsung meninggal. Dikira tidur. Padahal masya Allah, temannya juga ini hari-hari ini rajin ibadah banget. Allah berikan kemudahan ibadah. Dia keliling puasa nggak pernah jebol. Orangnya sudah tua, masya Allah. Karena kita ngiring. Artinya kita bisa ambil di pelajaran. Ya, walaupun kematian itu memang goib, ya, kita tidak pernah tahu. Tapi secara kita pikir atau kita bicara cara iman, insya Allah ketika Allah mudahkan rahmatul maut, Allah mudahkan untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Karena tergantung kebiasaan kata Rasul. Mematinya seorang itu tergantung kebiasaan ibadah, insya Allah dalam keadaan baik meninggal. Ada tetangga saya biasanya mancing, meninggal di pinggir rawa, masya Allah, lagi mancing. Iya benar ini. Ya, pagi mancing belum sarapan, Johor masih di pinggir rawa. Terus apa saja di situ, masya Allah. Emang hobinya mancing, saya bukan gitu. Tapi ketika kewajiban kita Allah panggil sholat, tinggalkan hobi kita. Ini peraturan